La free. Aleluya. Aleluya. Ram mi tekɛ riɛk kɛ ya yiɛn kä thi̱n. Kɛ tekɛ wɛn mi ya yiɛn thi̱n kɛ tekɛ vision mi te thi̱n. Kualɛ luny ɛ wä bɛ cäŋ a lɔr. Ca wee Yecu mi luny gat Kuɔth jɛ bia cäŋ a lɔr cieŋ a dun pɛn. Ka kuɛn ni kɛ ka kuɛn. Mi luny gat Kuɔth jɛ bia cäŋ a lɔr cieŋ a dun pɛn. Ɛn walɛ mi bä rɔ yɛ kui̱ freedom. Freedom ma nɛ kɛ liw or liberation ma nɛ mi bi yi. A kɛ ni bi nɛ ɛ Kuɔth. Ala meaning bitaw ɛŋu? Freedom kä ŋu? Ɛ tɛn mi liɛŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö te freedom fighter te nyi te na ko̱rɛ wa te ni cɔal freedom fighter. Te kɔn a liberate. Te ni kiɛn te mɔ liberate. Kä kiɛn te kɛ thi̱n. Ɛn freedom ɛ meaning mi bum ɛlɔ̱ŋ. Ca fɛ lat ba kɛ ya jek. Mukɛ di la kuany dämuɔɔr, dämuɔɔr la dämuɔɔr di la kuany. Wut liberation kɛ dämuɔɔr. Aleluya. Di la kuany kä muɔɔr kɛnɛ guun. Ni cien a bä. Yes. Ni cien dun dun liberation thaŋ bä. Mi ji̱ rɔ ji̱ muɔɔr mi te lɔc mi lep mi ciɛŋ na jiɛk yayi ni cieŋ. Aleluya. Mi yɔ jiɛ kuur ma dictator ba nɛ cɛ mi di yar. Go̱r liberation ala. Aleluya. Kɛn mi go̱r liberation kä mäni kɛ ti jɛl kɛɛlɛ ti kɛɛlɛ kɛ ma la mäni lakin la bi kuany diɛ. Kɛɛlɛ kɛɛlɛ la bi friend lakin mi la dɛ ɛ nyɛn wunɛ. Ci mɛ bi go̱r liberation rɔ mɔ. Ruac lala mi la i̱ duɔ̱ɔ̱r no̱o̱ŋ. Ruac lɛ nyɛn wi̱i̱ nɛn. Da̱a̱ kɛ ciek kɛnɛ wur ram kɛl mi kɛ ni la dictator ni ram diɛn ya. Tɛ mäni bä muɔ̱ɔ̱m di ya cɔw kɛ ɛ thi̱n. Ci dee bɛ cɛ ni go̱o̱r amɔ. Ɛ thi̱n. Aleluya. Kɛ wur bä bum bä mi ya ciek gam. A cäŋ kɛnɛ go̱o̱r liberation kɛnɛ diaal free. A cäŋ a lɔr. Kuoth mɛ cakɛ kɔn kuäärä, Kuoth mɛ cakɛ kɔn. Cakɛ kɔn cak baaŋ. Lakin cakɛ kɔn kɔ banɛ cäŋ a la free. Bi cäŋ a la free ti wi̱c nhial. Aleluya. Bi cäŋ wi̱c ju tɛn nhial. Ci wi̱c ju ti piny bi ciaŋ ɛnɛ. Lakin mɔr fɔ aras. Aleluya. Bi wi̱c ju nhial. Ti ram mi ti, la ram mi ti case, mi ti mushkila. Lakin mi ti ni ciaŋ. Ŋɛ̈ɛ̈k ni ji̱ cieŋ ni ni lɔ ɛnɔ. Lɔ free. Ci la free. Ko ŋɛ̈ɛ̈k ni ciaŋ. Ti kɛ dee ŋɔŋ ni ciaŋ. Ti kɛ riɛk ni ciaŋ. Ji̱n kuany. Ji̱n kuany kä ma ŋɔɔny. Aleluya. Kuɔrɛ Jesus mi bɛ cieŋ kuɔrɛ Kuɔth cɛ wec. Ba thok bä ni diaal ni a pɛc. Ti a cieŋ jiɛt. Bä kɛ jaak free. Riɛk ɔ ti thi̱n ɔ, walɛ mɛ, mi ŋäth kuäärä Jesus, bɛ kɛ ɣöö bɛ yi bɛ luny a lɔr. Bi cäŋ a la free. Aleluya. Kä mi kɛn bä ti thi̱n. Walɛ ti wunɛ kä Jɔ̱ɔ̱n. Kuäär Yecu ni ruac kɛ nɛy kɛ ti ya ruac kɛ liŋ ti mi la ji̱ Jews. Ti ben ni yɛ ca Kuoth ŋäthɛ. Cɛ wee kɛ ɣöö yia thuɔ̱k ŋäth bi thuɔ̱k yɛ jakä lɔr. Cu gat Israel cu kaay kɛ ɣöö nɔ. Ɛŋu jiök kɔn ɛmɔ? Kɔn kakɛ mi pɛc raan. Kɔn gaat kɔn kuay Abraham. Kakɛ mi la kuay nath. Ɛŋu di kɛ jiök ɛ bia cieŋ a lɔr? Ɛŋa mi yikɔ yiɛn? Riɛk raan ŋu? Ca pa̱r wee kɛn mi lat ɛ kuäär Yecu ŋu. Cɛ wee Yecu cɛ wee ram mi lɛ duer ɛ kuany duerä. Mi lɛ duer ŋäcni ɛ ji̱n kuany duerä mi lɛ mɔ. Cɛ wee kuany cɛ te cäŋ bä ni cäŋ kɛɛl. Lakin gat i̱ ya dieth cäŋ ɔ ɛ nyɛn mɔ free. Mi la bi kuany mi da̱ŋ walɛ la kua kuany kɔ kuan a la kua African kɛnɛ Asia kua kɛ kɛnɛ di waŋ ni kɛɛrɛ jɛ kɛ wa̱i̱ni kua na yom. United States ba kua yom. Ba ikɔ ko yäŋ ti ciek bä kä yɛn gaat bi bia na kuany kuany te thi̱n yɛr bi a ti ɔk kɛ den bi da bi da bi da bi kɛ kuany nyɛ wikɛ kɔn pa̱t yɛn gaat tɔ gaat tɔ. Ko iman yɛn wat yɛn yi kɔ ɛn gaat tɔ bi nyɛ kɔ bä. Ɛ kɔ Kuɔn a own raan. Hallelujah. Lakin human being thil ram mi dee an own ɛ duundä. Nɛ mani kɔn ti ya kɔn dieth ca kɔn own kɛ. Hallelujah. Ɛ gift mi Kuoth kam kɛ ɣöö ba gaat ba dapɛ kɛ, ba gaat dieth kɛ. Ɛ gift, just a grace. Lakin ci di tekɛ di own ɛ man di den mɛ tekɛ di own tɔ ki̱n bɛ ŋur. Ma den thiec kum. Hallelujah. Hallelujah. Ɛŋu thiec ɛ kum mɔ ɛ ɣöö yɛ luɔmɛ ciɛ duundɛ. Cä yɛ ɣöö ni gat. Lakin bäth just a grace. Ɛ gift yɛ Kuoth kam. Ko bi gat daap. Lakin ciɛ duundu. Näk yɛ kɛ duun bi däri mɔ nɔ. Hallelujah. Ɛ ca kɛnɛ gat. La bɛ la free ciɛ dhɔriɛn. Ca bi yaak kɔn. Ca bi yaak man. Ci Kuoth kɛ Bible ci wä gat cɛ mɛ tutun. Yɛn dieth gat ci wä gat kun cɛ mɛ tutun. Gat la bɛ la free. Hallelujah. Gaat kɔn la jɛ kɛ cɛ mɛ lɔr. Cu yɛ wor. Mɛ yɛ duun kɛ 9 curi cu thin wu. Kɛ ŋi cu thin. Ciɛ duun. Hallelujah. Kuoth a kɔn nɛ kɔn wä ya. Ni ku kɔn own a kuɔrɛ Kuoth. A kɔn nyin kɛ. A ca kɛ dee tɛk a luaŋ a wä dee inä kä dee iluny. Hallelujah. Dee iyieen kä dee iluny. A kɛ Kuoth in a yieen. Hallelujah. A can kɛ dee cɛ wee mi luny gat Kuɔth yɛ biɛ cɛ mɛ lɔŋ ciɛ mɛ dun pany. Mi gat Kuɔth ni Yecu yɛ wä luny kä mi ca kɛl kun kɛ ri kun diaal biɛ cɛ mɛ lɔŋ ciɛ mɛ dun pany. Tɛn ni ŋuan ni ta̱a̱ ŋuan ni dee. Tekɛ ri te guur. Mi ca kɛ te guur. Ca wä ram mi kuany mi ya ikɔ ci wä dhɔ guur wala dhɔ muɔr, dhɔ wur mi yi kɔ. Ti wä ta̱a̱ kɛ malaria, ta̱a̱ kɛ typhoid, a wala ya bɛ lɛ lɛt nɔ. Mi ya ikɔ. Ba ji̱ kuany. Ti wä no. Mumkin di la kuany dhɔrun ba. Dhɔrun la wɛydun. Haleluya. Mi kɛ rɔɔdun ni mumkin di la kuany wɛydun. Di la kuany dhɔrun, di la kuany kɛ mäniku, di la kuany mäni duee gɔ̱rä, nɛy ni gɔ̱rä kɛɛl. Bikɛ cieŋ la free, lakin ji̱n cieŋ la free. Te ram kɛn mi ya̱a̱ ji̱, kɛn nɛy ni ya̱a̱ ji̱ a wanɔ cieŋ ni. Lät ni kɛ. Mëë la ŋun ɛ kuey, mi tɛ dhɔl mi puɔth dhɔl diaal. Bɛ nyuur biɔk la ŋa̱a̱ŋ. Wee nyuur yɛn ba ko tɛkɛ buɔ̱m. Lɛ wä ŋa̱a̱ŋ wä kɔn wä bä wä ŋa̱a̱ŋ kɔ kɛn bä ka kɛ naŋnɛ kɛn bä wä mi jieenɛ kɛn bä wä minɛ. Ɔ kɛ ba ŋa̱a̱ŋnɛ ba ŋa̱a̱ŋnɛ män mi cɛ mi yɔ. Aleluya. Ko tɛ buɔ̱m. Cɛ wä mäni wecdun bä yirɔ ni bä dee la slave. Ɛ wecda ɛ. Kä mi wecda. Yes, dhɔrun dee la slave bä yirɔ ni. Dee la slave dhɔrun, dee la slave wi̱i̱dun, dee la slave in mäniku, dee la kuany. Dee la kuany bä la kanisa. Ti kɛɛl a kɔn lakin ji̱n kuany. Aleluya. Dee la kuany ŋa? Kuany Cɛytan. Aleluya. So ci Kuäär Kuoth wee mi luny gat Kuɔth jɛ bia cieŋ a lɔr cieŋ a duŋ pany. Mɛn wä kä Luk in. Luk cɛ wee nɛ. Cɛ wi̱i̱ Yiëë Kuɔth in Kuäär, Yiëë Kuɔth in thuɔ̱k ben puɔ̱nydä. Cɛ rɛ jaak ɣöö bä thuk tɛ gɔw nöŋ can mɔ kɛn päthi. Bä nɛy diaal ti luth i̱ jiä ti a luth kɛ diaal töl ɛ macakili bä kɛ bɛ moc healing. Bä nɛy diaal ya yiɛn gua̱th diaal ya yiɛn thi̱n bä kɛ bɛ loc alɔr. Bä cööl nyin kiɛn dɛm. Bä nɛy diaal ya dɛnyä piny ti ya guär ya guär. Bä kɛ bɛ loc ala free. Di. Bä thuk tɛ gɔw nöŋ can. Bä nɛy diaal i̱ luny kɛn diaal tekɛ buɔ̱ɔ̱r tekɛ ri̱c diaal bä kɛ bä moc shifa bä kɛ hɛl. Bä kɛ jaak gɔw. Bä nɛy diaal ya yiɛn bä kɛ bä luny alɔr. Bä cööl nyin kiɛn dɛm. Bä nɛy diaal masakin tin ya guär ya dɔ̱nyä piny bä kɛ bä jaak free. Luk ɛnɔ. Kualɛ ben kä ta̱a̱ wänɛ. Aleluya. Banɛ kä ta̱a̱ wänɛ. Kuäärä Kuoth lunyɛ kɔn kä ŋu? Ɛŋu mi te kɔn riɛɛr ɛn ɛŋu bɛ kɔn luny? Liɛŋɛ mɛ tɛrɛ wut a wänɛ kä tuɔɔk. Tɛkɛ ram ya yieen ɛ guɔ̱n jiääni pen ɛ duɔ̱ɔ̱ŋ ɛ lɛp kul ko̱o̱k bɛ Kuoth ŋa̱c. Bɛ yieen guɔ̱n jiääni yɛ yian cɛ yian cɛ yɛn ɛ wuni yɛn ɛ wuni yɛn ɛ wuni. Ci rɔ luɔ̱ŋ ɛ kä bi raar. La lɔ wä lɔ jɛ kɛn go̱o̱r ɛ Kuoth bɛ kɛ tɛɛ luäŋ. Kɛ ɣöö ya yieen. Wä lɔ jɛ kɛn go̱o̱r ɛ Kuoth bɛ kɛ tɛɛ luäŋ. Ram ɔ go̱o̱r lo̱ny. Kä cɛytan kɛ ɣöö bɛ ben la free ɛ Kuɔth. Tɛnɛ ri ben ɛ Kuɔth bä. Jɛ lɛ ji̱ di̱i̱rikiɛn a liɛŋ bä. Te kɛɛl ɛ kɔn ɛ wänɛ. Kɛɛl ɛ di̱i̱t wee pal la rɛ Baibol la rɛ te diaal lakin te ji̱ di̱i̱ri. Cɛytan ɛ thi̱n. Mëë a wi̱c lat yiëë tha̱a̱c a wi̱c lat ɛ kɛ ti kɛɛl ɛ kɔn ŋuri. Ma kɛn ɛ luny. Ci la free. Tekɛ nɛy ti ɛ yɛn ci raan luäŋ ɛ päl kɛ kul kul. Liɛŋɛ nɛ ŋɔa kuayɛ. Cia bɛ kiɛr rɔ bia kɛ kiɛr kä bia Baibol liŋ. Aleluya. Kuayɛ. Sɛ kɛ sɛ nɛ kul. Ɛ kuayɛ. Ɛ kuɔri te lam dhar rɛy yɛn. Ayɛ. Gäk ji̱ thuk i̱ kui̱ ɣä. Nyɛ ni go̱o̱r ɛn. A ɣän di la. A ɣän tɛn ni ŋuan ci kuɔn jieni kɛ yɛn kɛ thi päläkä. Ci raan nɔm a päläkä. Tɛkɛ kɔn a ŋuan. A nyamaar ɣän mac mi yɛ gɔɔ ɛ thaak. Ɛ ji̱n Christian. Ɛ Christian. Ca wi̱c ɛ la ki̱rɛ di. Lakin jɛn ɛ no. Cuɛ fɔ gɔɔ. Cuɛ gɔɔ. Kä foundation bita Christianity. Ɛ päläkä. Ci Kuoth wee pälikä kä ko ti ma ŋa̱c yɛ kɛ. Ɛ Hajar ɛn päm in kua kuëëni ɛ kä Kuoth ɛ thiec i̱ dukul wä thi̱n. Ɛ päläkä. Awal step. Ɛ päläkä. Ɛn päm awal mi ciɛ luäŋ dukul wä tɔ̱ kiɛn. Tɛkɛ muɔ̱ny, tɛkɛ di̱i̱t, tɛkɛ ŋut, tɛkɛ lat, tɛkɛ kɔth an na tɔ̱ rɔ kiɛn. Lakin awal stone bita Christianity ɛ päläkä. Haleluya. Tɛkɛ ni yɛn lɔ yɛn cɛ cɔwdɛ päläkä. I̱ man päläkä, man yɛ päläkä. Ni thuk ba ŋɛ a ba ŋɛ raan kɛ a curɛ dɔa yɛn ɛ mac. Yɛn ɛ ji̱n. Ɛ ji̱n mi thi̱i̱. Kä i̱ bi rɛn wä bä lɔ ti bi rɛ kui̱. Bikɛ bap kɛ bi ci bap. Aleluya. Ɛ thi̱n ram mɔ. Thaŋɛ bɛ buɔth. Kɔn buɔth. Aleluya. Kɔn buɔth diaal. Thaŋ na thi̱n. Ci ram luɔ̱ŋ päläkä. Ca yɛn a guɔ̱n jiääni kɛ thi päläkä. Wee yɛ ga̱a̱r, wee yɛ ga̱a̱r. Fi nihaya bi te juey lɔaac. Lɔc yɛn ɛ ma. Bi te, bi te. Bɛ muc buɔ̱ɔ̱r lɔaac. Kɛ riɛk bi te gɔ̱rä, bi te ŋu. Kɛ ɣöö bi mi ga̱a̱r bä bi muɔ̱ɔ̱n. Ɛ rɛ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ga̱a̱r ɛ ŋu. Haleluya. Ɛ ram mɔ go̱o̱r bi Kuoth ɛ loc. La free kä thi päläkä. Ɛnɔ ciɛ blessing bi ta̱a̱ Kuoth, ciɛ blessing Kuoth ɛnɔ. Ɛ dep Cɛytan, ɛ thilik Cɛytan, ɛnɔ yi yanɔ. Ci bi cieŋ ɛ lɔr Christian, ti kɛɛl ɛ kɔn ɛ kɛ di cieŋ ɛ lɔr. Mɛ tɛ mɛ ŋuɔ̱ny mɛ ti riɛk ɛ. Bi cieŋ ɛ lɔr ɛ di. Mi go̱o̱ri bi cieŋ ɛ lɔr bi ben ɛ kuäärä Kuoth bi na päläkä. Cuɔlɛ na mal kɛ kui̱diɛn diaal kɛ ya cual kɛ nɛ mɔ. Ɛn nyin a kɔn cual thin ɔ. Mi wi̱i̱ pän. Ti kɛ question kɛ gaŋ a dhil. Takɔ question ji̱. Haleluya. Awal step bi na päläkä. Mi ci ben kä Christianity, lazim bi ti päläkä. Päl muɔɔrä kä, päl guurä kä, päl cɔwdu kä, päl ciku kä, päl nɛy diaal peci, päl yɛ kä. Ko bi cieŋ a lɔr, bi la free. Nɛy diaal bi päl na kä. Ni sign cɛ mi lɔr, bi la health, bi la health. Bi rɔ jiɛ healing, ɛ lɔc puɔlɛ yɛn, bi di mec kɛ. Ca wee nɛy di jiɛn yɛ lo̱ŋ. Ca bi jiɛ sign ɛmɛn. Ko la wi̱i̱ kɛ. Ko mi wi̱i̱ bi lɔc jiɛ kɔc. Haleluya. Bi yieen kɔc ɛmäth. Haleluya. Wuni kapɛ ŋɔni lɔ, kapɛ ŋɔni lɔ, ɛn ɛ mɛ ca kɛn. Ɛ mi yɛ. Lakin you release. Bi cieŋ a lɔr. Hallelujah. Ɛn ɛ sign ya ca wä jiɛn ɛ sign. Kä Christianity mi go̱o̱r bi la free. Päli naath kä. Bi cieŋ a lɔr bi la happy. Happiness tekɛ pälikä. Healing tekɛ pälikä. Dee yɛ nɔ. Lakin ɛ wac ɛ muhim ɔ jɛn manɛ. Dee yɛ ram mi yi pärɛ dhɔl ba mi yi pärɛ kuthni yi cieŋ jiɛk ɔ bi pälikä nɔ. Dee yɛ nɔ. Lakin i̱ Yecu wee mi go̱o̱r ɔ biɛ ŋäth. Duy. Biɛ dhil nhɔk. Mi lo̱k yɛ kä wurɛ mal. Ɛn ba ben. Tɛn pen a wura. Lo̱cni jɔk ci bee kɛ ciöt cam. Christianity ɛ pälikä. Cia kɛn a kɛ ram mi yɛ yɛn ɛ kun jieni yɛ yɛn kɛ. Thilɛ obedient. Cɛ diee kɔn. Thikɛ obedient. Cɛ na luth. Cɛ buɔth luak Kuɔth luth. Cɛ buɔth duel gɔ̱r luth. Cɛ ji̱ ciëëniɛn luth. Cɛ ji̱ kumɛ luth. Te nɛ mi cualɛ. Kɛ thok jɛ la mi cualɛ tamarrud. Mukhalafa bas. No, no. Cua dikɛ kɛ win. Tamarrud kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri aŋɛ gɔaa. Nyɛn ɛ wee. Thilɛ pälikä, thilɛ pälikä, ŋu thilɛ pälikä, thilɛ luth. Kä rɛy rali. Bi tëë ji̱ bi ciaŋ ɛ li̱w ɔnɔ kul. Kä ji̱n bi la leader, ma go̱o̱r bi la leader, do it first. Luth in a mi te nhiam, ba i̱ kulɛ luɔth. Mi ci mɔ luth in a guur, a walɛ ba, daa du ba ya i̱ bi luɔth kɛ. Cɛ. Mi ci ram mi te nhiam mi ciɛ luth. Mi ni bo̱o̱th ni kul ni kɛ bo̱o̱th ta̱a̱ ŋɔnɔ. A kuany bia kɛ luɔth. Bo̱o̱th youth bia kɛ luɔth. Bo̱o̱th women group bia kɛ luɔth. Bo̱o̱th luaak Kuɔth bia kɛ muc respect. Mi a kam kɔn a kul a ŋut. Mi ci na luth ci guɔn jieni muc kɛ thil luth a. Ɔ tɛ bɛ ya. Ya kɛ dɔk sakit ciɛ lɛm. Lɔw. Bi na bia pä cay, bi pä cay cay sakit. Ɛn lɔw. Lɔw di ben Yecu a go̱o̱r. Haleluya. Cuɔ ji̱ lɔw. Lɔw bi kɛ respect. Bi na luɔth, bi buɔth luɔth. Kɛ ram mi yɛn kɛ bun kɛ kac. Ji̱ ka̱yɛ. Mi ben wänɛ mɛ. Jɛn nɛ diaal mɔnɛ kɛ ba nɛn. Show bas to show. Diaal marɛ nɛn. Go̱o̱r yɛn tɛ bä wi̱i̱ wänɛ yɛn kɛ go̱o̱r ba nɛn. Wi̱cɛ nhiaar, wi̱cɛ nhiaar. Kä ya wee mi bia nhiam Kuɔth bi lɔc ji̱ kɔŋ. Haleluya. Mi Kuoth respect. Mi wuri ci ta̱a̱ na gɔw rɔ gɔw kɛ. Lakin kum kɛ. Haleluya. Kɛ kui̱ kua̱r rɔ Kuoth. Ca wä na diaal a guɔŋ rɔ kɛ kua̱r rɔ Kuoth. Mi bi gɔk tuut i̱ nhial ɛn thiec mi ba liŋ Kuoth. Ca bä liŋ. Kuoth lo̱ŋ ni rɛy ji̱ liakä ji̱ kac ɛn lo̱ŋ Kuoth lo̱ŋ mi kɛ mi. Dueer ɔ kɛn do̱r, lakin ɛn kac kɛ liak. Kuoth ɛ nyin mi tekɛ liak kärɔa. Haleluya. A kuäär liak, a Kuoth liak. Ko nyin ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ piny. Ɛ liak wä kɛ yɛ kärɔa. Mi ji̱n bi rɔ liak. Oo, ɛ ka piny pɛl. Ɛ pɛl. Haleluya. Bi Kuoth i̱ ka piny ɛ pɛl mi tekɛ liak. Liak ɛ duŋ Kuɔth rɔ. Cɛ di nia kɛ wun. Nia wee. Päri kɛ ŋa? Ɛ ɣɔaa kɛ li̱w ɛ ŋa mi päri ji̱? Päri Kuoth. Ɛŋa mi päri Kuoth? Thil ram. Ɛ wɛn dɛ nɔ kärɔa. His place. He is able. He is higher. Superpower. Ɛ nyɛ Kuoth rɔ. Ka i̱ bi yun naŋ wanɔ. Haleluya. Ni rɔɔdu. Ba i̱ yɔrɔ Kuɔth jɔw jɛ rɔ mi Kuoth jɔw. Bi Kuoth i̱ yɔrɔ yɔrɔ mi sa. Cɛ wee rɔ mɛ yan tɛ yan kɛ ti pälä tɛ yan kɛ mɔ kalɛ. Mu yɛ mɔ kalɛ bi Kuoth. Ina i̱ yɔ yan tɛ mi liŋ rɔ yɛ. Kä mɛ yɛn kɛ kac kɛnɛ liak. Kä mɛ yɛn kɛ ram mi lazy. Ŋɛɛ rɛ mi leth leth ni. Bä kath lan ɛn i̱ dee ki̱i̱t ɛ gɔaa. Ɛ Kuoth ci puɔ̱nyɛ kɛ ram kɛ yan bi active. So ji̱n mi la bi kath lan ci tëk bä ŋa̱c ɛ gɔaa, ci cie mor bä lɛr kɛ gɔaa, ci bä gɔaa ɛ gɔaa, ci bä lɛr ɛ gɔaa, ci Kuoth ci puɔ̱nyɛ gɔaa. A Kuoth puɔ̱nyɛ kɛ jɔw ma gɔaa, a ci puɔ̱nyɛ kɛ lɔc jɛ liw. So ji̱n mi go̱o̱r bi kuɔ̱r Kuoth bi lɛr kɛ mi kɛ dee muɔɔr mɛk kɛ muɔɔr, lakin ci Kuoth luɔ̱ŋ, ci Kuoth luɔ̱ŋ a ka̱n. A Kuoth puɔ̱nyɛ kɛ lɔc kɛ liw, kɛ puɔ̱nydu kɛ liw, kɛ tiɛɛdu kɛ liw, kɛ ca̱ru kɛ liw, kɛ yiëëdu kɛ liw. Cɛ mi te ni nɛ luɔk kɔ. Kɛ ni nɛ gɔaa. Jɔw riali. Cɛ mi te ni ni. Aleluya. Dee ni ɛ konɛ. Ɛ dee ni ɛ, dee ni ɛ. Aleluya. Kä mi ni ni. Ɛn ɛmɔ Kuoth nɔ kɛ yiëë Kuoth ɛn tɔ̱ yimɔ kɛ wi̱i̱ Cɛytan ni. Aleluya. Aleluya. Kuäärä Kuoth bɛ ko̱ cɛ wee mi luny gat Kuɔth jɛ, jɛ cɛ ŋa lɔr, cɛ ŋa luny. Mi la bi kath lan, ci la active, juni Kuoth luny ŋa lɔr. A puɔ̱nydɛ pɛn. A ji̱ puɔ̱nyä, kɛ puɔ̱nydɛ kɛ liw, kɛ yiëëdɛ kɛ liw, kɛ carɛ kɛ liw. Gui̱i̱ ti nɛ kɔŋ ju yan i̱ nɛ. Aleluya. Kä mi thil pälä kɛ jɔn kuɔrä Kuoth ɛn ɔ lunyä mi tekɛ pälä kɛ. Mu yɛ kɛ lɔc kɛ na lɔŋ a pälä kɛ. Mu yɛ kɛ lɔc mi tekɛ authority. Mi tekɛ Christianity thieni kɛ authority. Authority thieni lɔcdu kɛnɛ thok. Aleluya. So ciɛ duɔl i̱ ji̱. A buɔ̱m ca wee nɛy diaal luaŋ na a päläkä a nɛy dee buɔ̱m buɔ̱m. Liɛŋɛ na gɔaa, nɛy diaal luaŋ na a päläkä a nɛy dee buɔ̱m buɔ̱m. Ɛ nyuɔ̱ɔ̱n diaal kɛ ni ti päläkä. Ti päläkä kɛ nyuɔ̱ɔ̱n diaal. Very weak. Ɛŋu ciɛ luɔ̱ŋ a päläkä? A wee la bi weak. Aleluya. Mɔ ji̱ na luɔ̱ŋ a päläkä mɔ, luɔ̱ŋ a ji̱ weak. Thilɛ luaŋ, thilɛ ability ɔ bi na luɔ̱ŋ a ji̱ sorry. Ciɛ luɔ̱ŋ. Kɛ la bi weak. Min diɛn ɔ ci kun ji̱ ri yɛ. Be free. Hallelujah. Be free in the name of Jesus. Min diɛn ɔ nyɔ. Tëë ni yɛn kɛ adultery kɛ thok kɛ wa̱a̱. Adultery. Diɛ liɛŋɛ. Ku yɛn thok kɛ wa̱a̱ liɛŋɛ. Kɔn yɛn thok jɛ la̱a̱ mi. Cɔalɛ zina. Ŋäc ni thok jɛ la̱a̱ mi. Kuay ni wä wäär mɔ kɛ bia wä liɛŋɛ gɔaa. Cɔalɛ Kiswahili. Adultery. Ŋa wä ŋäc jɛ? Ba liɛŋɛ yɛ. Ɛ thok Nuɔrä ɛ dhum. Nɛy ti wa män a wä dhɔm, wa nyieen a wä dhɔm. Ti ciekɛ cɛ guic, wä guic ciɛ radiɛn. Ti cɔwdɛ cɛ guic, wä guic cɔw radiɛn. Ɛn tekɛ Nuɔrä na dial puc, bi puc, bi puc, bi puc. Kä Baibol ti mɛ ya tɛ̈r. Haleluya. Ɛn ɛn a yiëë mɛ luɔ̱ŋ mɛ a gɔ̱r Baibol. Mi riaar thi̱n kä Baibol. A wee riaar ya. Cä kuɔth kɔ yath ni luɔ̱ŋ ni. Ci kuɔth lam riaar. Kä yi ma thok Nuɔrä nä. A thok Nuɔrä mi. A cän kädɛ. Cä duun ɛ guic wi̱i̱ ni duun a diɛn. Ma ciek wi̱i̱ ni wut diɛn. Cɔwdɛ mɛna. Payɛ telephone kɛ tɛ da̱ŋ ɛn cɔwdɛ. Tɛ ram a kä Australia ma kä Ugumu. Kä cɔal di Ugumu. Aleluya. Ci Kuoth wee lat mɛ kɔn luny a lɔr a lɔr. Ji̱ luny a lɔr. Riath yaŋ a Kuoth luny a lɔr. Kɛ ram mi yɛn kɛ ti mal kɔaŋ. Taban, malish, cɛ kueth ni. Cɛ kueth ni tɛ ma go̱o̱r bä lat. Ɛn jɛ ga̱a̱y diaal i̱ pi̱i̱th ɛ Kenya kɛnɛ Uganda. Malish, ta̱yɛ mec kɛ lɛ. Cä ŋäc mɔ. Aleluya. Kɔn kɛ, yɛrɛ kɔk bari. Yɛrɛ dum si kɔn. Ɛn kɔn. Ɛ normal. Kä kɔ thɔŋ ɛ thɔŋ. Ca pɛ math ba. Kä Khartoum kɛ Sudan kɛ ci kɔn pɛ math ba. Gaar wä nɛ kɔn yɛrɛ mɛ ma rɛ kɔ kɔn. Ɛ normal. Math ɛ nyier, math ɛ wuni, math ɛ män. Normal. Lo̱o̱k. Aleluya. Ɛn kɔk ba ri̱t wi̱n ŋɔ lo̱o̱k. Aleluya. Ɛn kɔk yɛ ja ba ri̱t lo̱o̱k. Ni yɛn ɛ yɛn lɔc ciɛn ɛ li̱w ɛ kɔn bi li̱w ni kɔn. Math biɛɛr yɛn ɛ biɛɛr yɛn ɛ mɛ ɛ kɔk mɛ a ji̱ tëëk ɛ der yɛ mɛ tɔt. Ni ŋu ti mɛ yɛ bi ben nyɔk. Kä Sudan nyam mi dee kɔn math. Kä ka̱c mi ni. Ɛ nyam wun mɛ ɛ cuc mɛ la. Cɛ ben ɛ wänɛ kä South Sea yɛ ben yɛ bä jal limɛ kɔ cɛ wä mɛ yɛ bä nuɔrɛ. Yɔ̱ŋ kɔaŋ nyam mi tɔt yɔ̱ŋ kɔaŋ yɔ̱ŋ kɔaŋ yɔ̱ŋ kɔaŋ. Cɛ wä thi̱n mɛ ji̱n nyam a yɔ̱ŋ rɛ la. Kɔ bä ruŋ a jɛ naŋ. Nɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi ji̱n a lim kɛ kɔaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r nɛ nyan nuɔ̱ɔ̱ri mi na lim ba kui̱ yɛ kɔaŋ cäŋ thi̱n yɛ kɔaŋ ba. Kä culture nuɔ̱ɔ̱ri ɛ wut ɛn a lim ɛn. Ɛ kueth mi di̱i̱t kä buath mi kam rin in dhan. Lakin kui̱ yɛ kɔaŋ ma thɛy nɛ yɛ buath. Thɛk guɔth rɛ diɛn. Thɛk lɛ buɔth bä dɔ̱ŋ. Ci kuɔrɛ Kuoth wee kɔaŋ ɛmɔ nuɔɔr. Ca ma ca go̱o̱k kä luak bä la bi dho̱o̱l la bi nyaal yɛn bia wee dhɔɔl wee la thiɛm ikɛ ɛmɔ nuɔɔr. Mëë dan kä dhimɛn bi ta Timothi. Tɛ kɔaŋ kɛ la yuɔthɛ la wäl. Ɛn thil mɛ wal kɛnɛ ca kɔŋ kuny thi̱n i̱ yɛ wäl kɛ mɛ alcohol ca kuny. Bi kɔŋ kuny a go̱o̱r. Aleluya. Mi go̱o̱r in dee wä thi̱n i̱ tiaar. Aleluya. So yɛn män kɛ nyier kɛ dhɔl ca bap yal kɔŋ ca go̱o̱r. Mɛ la bi kuany kɔŋä. O. Kä mɛ kam ni kɔ. Acan kɛn kun jiɛni jɛn kɛ thilɛ ni bi̱r lo̱ŋ yɛn a naar cia. Yɛn a naar cia mi jɛn lɛ ka mi jiɛn bi yiɛn. Bɛ moc riɛk bi kɛ thi̱n bi ti thi̱n bɛ kam jɛ. Tiakä Christianity lakin a yɛ yɛn. Ɛ ji̱n kuany kumɛ la rim. Ɛŋu i̱ päl ti jiaar tap na ɛŋu i̱ yɛ päl. Ciɛ duŋ a päl why? Ɛ ji̱n kuany. Ɛ ji̱n kuany thijiɛɛrä, ɛ ji̱n kuany kɔŋä, ɛ ji̱n kuany ti päläkä, ɛ ji̱n kuany liakä kɛnɛ kac. Ɛ ji̱n kuany. Mi la bi käl da̱a̱n mɛ lëëth mi la luäŋ ɛ ji̱n kuany. Ɛŋu i̱ lätdä. Aleluya. Tɛmɛ la gɔr Baibul. La ma yam ɛn ca wä ram mi ilɛ. Wa yɛ ri ca bi duŋa. Aleluya. La gɔr Baibul ram mi ci lɛ. Humɛ wä yɛ ri mi. Duŋa duŋa ca. A ji̱n a bɔth. Kɛ luaak Kuɔth mɛ ciɛ duŋ puɔth. Kuoth wi̱i̱ mɛ te nidham. Tekɛ tertib. Mi la bi käthan mi ilɛ. Yɛn gat ti taban ŋuɔr kɛnɛ bɛ la duun ɛ puɔl gɔr mi ji̱ gɔr. Malɛ ŋut ɛ ji̱ duɔk cäŋ mi yɛ bɛ tok. A gɔr i̱ aleluya. Aleluya. Ɛn lar kɛ mɛ a gɔr wi̱i̱ lɛ wi̱i̱ gɔr a gɔr i̱ jɛ wanɛ. Ca wä kä Baibol ɣöö mi luny gat Kuɔth yɛ bia cäŋ a lɔr ciɛŋ a duŋ thany. Mi luny Kuäär Jesus yɛ kä riŋkun diaal kä ti ŋɔŋɛ diaal bi cäŋ a lɔr bi la free. A walɛ mɛ Kuoth jɛ kɔn wä kä Baibol ɣöö bä ni cäŋ a la free. Cɛ kɔn cɔal ɣöö bä la free kä ti ŋɔŋɛ ji̱ tɛk kä la cakɛ luɔ̱ŋ. Tɛk gua̱n ti̱i̱dä. Tɛk gua̱n luɔ̱ŋ. Kä ilɛ wä kuany nɛ nyamal wä wuu. Ti ya wä ti yi tɛth ku bay diɛn nɛ ku bay mi tɛth ba wä la wuu ba wä dɔn ba wä dɔn. Lom bä lom. Yam ka cɔw bɛ wä la ti ki ka dee duɔ̱ɔ̱c bɛ la. Ɛ nyi thiri rat. Ji̱ duɔ̱ŋ da̱a̱ cië naath, da̱a̱ cië naath kä ɣän. Da̱a̱ cië naath duɔ̱ŋ cieŋ ɔ bɛ duɔ̱ɔ̱r kueth. Nyaŋ ŋuɛc kueth ɛŋu ba ŋu ti mecin. Ŋuɔ̱n in diaal pamän. Aleluya. Aleluya. Yɛ kɛ diaal kɛ ŋuɔ̱n in pamän. A cɛ kɛ ni Kuäär Yecu wee ba tuɔɔk bä ni diaal ti lo̱ckiɛn bɛy kɛ guɔ̱ɔ̱r tekɛ rɛy. Ci dee ŋuɔ̱n ŋɛc ɛ bä kɛ jal lɔ. Diaal bɛ ni piny naath ca kuɛn. Ŋu nyaŋ wee ɣɔn yɛ a ji̱ rara mi ya yani ba yi ca yɛ na diaal ca ni. Ɛŋu mi la li̱th yɛ wee. Dhil in param. Ŋa libi kä diɛ mi nyaŋ Martha, Martha. Nya jiök kɛ wadi. Li wu thil barnamij. Ma wurɛ kɔ. Ɛn i̱ biɛl ya cal in diaal i̱ Kuoth wä ben diaal lɔ. Haleluya. Ram ya guic mɛ kua mɔ ɔ bä lukɔ. Go̱r Kuoth. Haleluya. Ɛ yiëë ram mɔ ɔ bä luk kä community. Kuoth nhɔk. Kɔ tɛ diaal riɛn jiɛ kuana ɔ bä luk. Ɛ tɛ mɛ nɛn. Kä mɔ Kiswahili kɛ mɔ Ingilizi. Ɛn nɛn. Kɛ wä lɛl gur mɛ ni dhäm. Ma bi kuan ɛ lɛl wa. Haleluya. Haleluya. So mi go̱rɛ Kuoth ɣöö yɛn diaal la bä kɛn. Thil ram mi mɔ raar. Ji̱ raar. Cɛ mɔ raar Kuoth mɔ te nhial. Ciɛ mɛ yɛl bä ji̱ raar. You are human being. Kɔ yɛ gɔaa kä thok nuɔr ya mɛ ji̱ raar. We're still human being. Haleluya. Jay na wan ya. Ban a dɛ ran mu yɛ par. Kä yɛ ran mi kɛ dɛ kɛ dɛ mi te jɛ. Ti yɛ Kuoth. A lɛr bɛ te dɛ ki kɛ kɛ rɛ bɛ pal pal. Bɛ. Wa pal nɛ. Jɛn kuäär mi tɛ buɔ̱m kɛɛliw lɔcdɛ tɛ kuäärä kä pɛydɛ. Tin diaal liɛŋ kɔ kä latkɛ Gua̱di̱n a kä wä lɔcda ni nhiam. Kuäär Jesus, duŋ mi ken li̱w cakɛ dee ben luaak ɛmɔ. Kä duŋ mi ken lɔcdu kɔc kɛ kɔ Gua̱di̱n cakɛ riet ku dee lat. Kä duŋ mi ken i̱ puɔl pälikä puɔl ɛ te tëëdɛ riɛk Gua̱di̱n kä cu yɛ ben ka̱n. A la̱ŋ ji̱ Gua̱di̱n ɛn ɣöö ti thiaal i̱ ca lat ti. Cikɛ yɛ tin cä liŋ wäärun Gua̱di̱n yu pathɔl palɛ bɛ tek kɛ ɣä. Kuäär kueydä. La̱ŋ ji̱ Gua̱di̱n ɛn ɣöö bi te kɛɛl kɛ kɔ, bi te kɛɛl kɛ gaat di. Kɔn nyi nɛy kɛ daap Gua̱di̱n bi ka gaat gua̱n jiɛn kɛ ɣöö käm kɛ ji̱n kɛ kɔ. Gua̱di̱n i̱ raan ka̱m mi nhɔkɛ mi cual gat kɛ lɔcdɛ jɛ. La̱ŋ ji̱ kuäärä kɛ kueydä ɛn ɣöö riet wi̱cdä ti kuäärä Kuoth a käm ni kɛ kɔ Gua̱di̱ndä. Ciöl kɔ rɛy luaakdu. La̱ŋ ji̱ Gua̱di̱n mi nhiak. Päl kɔ kä kɔ päl kɛ naath kä. Gua̱di̱n bɛ kɔ kuɔ lony dueeri kɛ ɣöö ciɛ lar päl raan kä. Gua̱di̱n biɛ ben päl kä. Bumɛ tet, bumɛ tet ɛn ɣöö bi wä nhiam raan ci dueer duer. Bumɛ tet Gua̱di̱ndä kä kɛ ɣöö ciɛ lar. Kuäärä Kuoth jaŋ ɣɔɔ latkɛ. Jaŋ ɣɔɔ latkɛ jɛ kɛ ɣöö duŋ thil päl kä. Cäŋ ni ɛ luaar ni mɛ a dee pal gua̱kɛ. Duŋ mi thil päl kä ɛn ɣöö bakɛ wä nhiam nɛn kɔn lat kɛ ɣöö ti jiäk. Gua̱di̱ndä cakɛ ji̱ dee pal kɛ thok kɛɛl täämɛ kä ɛn walɛ kɛ thiaŋ. Kɛ ciötdu Gua̱di̱ndä ɛ ŋa̱c yɛ liŋ ciöt diaal. Kuäärä Kuoth a laŋä jɛ Gua̱di̱n ɛn ɣöö kä mi kɛ päl kä lony kɔ lɔr. A lony kɔ, lony kɔ rɛy dui̱r nɛmɛ mi yikɛ yɛn. Kɛ ɣöö thil päl kä Gua̱di̱n cärɛ min tëëkɛ mi dee ji̱ dukä ci ŋɔk. Kuäärä Kuoth bɛ i̱ pen mi̱eth kä mi dɔ̱ŋ. Laŋä ji̱ Gua̱di̱n tëë ni kɛɛl kɛ kɔ kä bakɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Ti di ja̱ liɛŋ ɔ kɛ Gua̱di̱n kä bikɛ ja̱ nhɔak kɛ kɛ. Kä tin yakɛ thiec Gua̱a̱r käm ni kɛ kɔ. Cukɛ pen kɔ kɛ ɣöö ji̱ la raan käm ni kɛ thiec. Kä la mɛ raan ɛ puɔc. Bo̱th kɛ bakɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r. Ma bia thiec kɛ gɔɔy ba batä kɛ ciötdu. Ɛn ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Amen. Aleluya. Nyuɔrɛ, nyuɔrɛ. Ɣän bi jiɛn bi guru bi gat wuni kɛ. Aleluya.